Jadis, si je me souviens bien, ma vie était un festin, où s'ouvraient tous les cœurs, où tous les vins coulaient. Un soir, j'ai assis la beauté sur mes genoux, et je l'ai trouvée amère, et je l'ai injuriée. Je me suis armé contre la justice. Je me suis enfui. Ô sorcière, ô misère, ô haine, c'est à vous que mon trésor a été confié. Je parvins à faire s'évanouir dans mon esprit toute l'espérance humaine. Sur toute joie, pour l'étrangler, j'ai fait le bond sourd de la bête féroce. J'ai appelé les bourreaux pour, en périssant, mordre la crosse de leur fusil. J'ai appelé les fléaux pour m'étouffer avec le sable, le sang. Le malheur a été mon Dieu. Je me suis allongé dans la boue. Je me suis séché à l'air du crime. Et j'ai joué de bons tours à la folie. Et le printemps m'a apporté l'affreux rire de l'idiot. Or, tout dernièrement, m'étant trouvé sur le point de faire le dernier couac, j'ai songé à rechercher la clé du festin ancien, où je reprendrai peut-être appétit. La charité est cette clé. Cette inspiration prouve que j'ai rêvé. Tu resteras hyène, etc., se récrie le démon qui me couronna de si aimables pavots. Gagne la mort avec tous tes appétits, et ton égoïsme, et tous les péchés capitaux. Ah, j'en ai trop pris. Mes chers Satans, je vous en conjure, une prunelle moins irritée. Et en attendant les quelques petites lâchetés en retard, vous qui aimez dans l'écrivain l'absence des facultés descriptives ou instructives, je vous détache ces quelques hideux feuillets de mon carnet de damnés. Mauvais sang. J'ai de mes ancêtres gaulois l'œil bleu-blanc, la cervelle étroite et la maladresse dans la lutte. Je trouve mon habillement aussi barbare que le leur, mais je ne beurre pas ma chevelure. Les Gaulois étaient les écorcheurs de bêtes, les brûleurs d'herbes, les plus ineptes de leur temps. 2. J'ai l'idolâtrie et l'amour du sacrilège. Oh, tous les vices, colère, luxure, magnifique la luxure, et surtout mensonge et paresse. J'ai horreur de tous les métiers, maîtres et ouvriers, tous paysans ignobles. La main à plume vaut la main à charrue. Quel siècle à main! Je n'aurai jamais ma main. Après, la domesticité m'aime trop loin. L'honnêteté de la mendicité me navre. Les criminels dégoûtent comme des châtrés. Moi je suis intact, et ça m'est égal. Mais qui a fait ma langue perfide tellement qu'elle est guidée et sauvegardée jusqu'ici ma paresse? Sans me servir pour vivre même de mon corps, et plus oisif que le crapaud, j'ai vécu partout. Pas une famille d'Europe que je ne connaisse. J'entends des familles comme la mienne, qui tiennent tout de la Déclaration des droits de l'homme. J'ai connu chaque fils de famille. Si j'avais des antécédents à un point quelconque de l'histoire de France. Mais non, rien. Il m'est bien évident que j'ai toujours été race inférieure. Je ne puis comprendre la révolte. Ma race ne se souleva jamais que pour piller, tels les loups à la bête qu'ils n'ont pas tuée. Je me rappelle l'histoire de la France, fille aînée de l'Église. J'aurais fait Manan, le voyage de Terre Sainte. J'ai dans la tête des routes, dans les plaines souabes, des vues de Byzance, des remparts de Solyme, le culte de Marie, l'attendrissement sur le crucifié s'éveille en moi parmi 1000 féeries profanes. Je suis assis, lépreux, sur les peaux cassées et les orties, au pied d'un mur rongé par le soleil. Plus tard, Reître, j'aurais bivouaqué sous les nuits d'Allemagne. Ah, encore, je danse le sabbat dans une rouge clairière avec des vieilles et des enfants. Je ne me souviens pas plus loin que cette terre-ci et le christianisme. Je n'en finirai pas de me revoir dans ce passé, mais toujours seul, sans famille. Même, quelle langue parlais-je? Je ne me vois jamais dans les conseils du Christ, ni dans les conseils des seigneurs, représentants du Christ. Qu'étais-je au siècle dernier? Je ne me retrouve qu'aujourd'hui. Plus de vagabonds, plus de guerres vagues. La race inférieure a tout couvert. Le peuple, comme on dit. La raison, la nation et la science.
Oh, la science. On a tout repris. Pour le corps et pour l'âme. Le viatique. On a la médecine et la philosophie. Les remèdes de bonnes femmes et les chansons populaires arrangées. Et les divertissements des princes et les jeux qu'ils interdisaient. Géographie, cosmographie, mécanique, chimie. La science, la nouvelle noblesse. Nous espérons que vous avez apprécié cet aperçu. Pour continuer à écouter ce livre audio sur Google Play Livres, utilisez le lien dans la description de la vidéo.